Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ban lɛr mɛ liŋ kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Mɛn ban kulɛ lat thi̱n, duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn tëëkɛ nɛy ti ji̱ cärkiɛn ci kɛn kɛ thop. Ti lat jɛ ɛn ɣöö ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, i̱ te SPLM-IO tëëkɛ tet thi̱n. Banɛ jɛ guic, banɛ rɛydɛ banɛ jɛ diany, bi kɔn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ guic. Kɔn ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, tëëkɛ mi ci SPLM-IO cɛ jɛ naŋ thi̱n. Kɛ ko̱r in tuɔɔk, a kam civilian kɛnɛ diecni tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛn civilian dee kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ dee kɛn kɛ ruac kɛ buɔ̱m. A ci raan cɛ thokdɛ cɛ jɛ dee lɛp. Banɛ kulɛ wä thi̱n ɛ rɛy ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛn ɣöö ba kä ŋa̱c, kä gua̱a̱th ɛn ɣöö ba kä li̱ny, kä ba gua̱thɛ da̱a̱n ti duer tëë thi̱n ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö duer tëë gua̱a̱thdiɛn. Banɛ lɛr ɛmɛ, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n ku subscribe, kä go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi comment kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi jɛ gɔ̱r kɛ thöpnidu kɛ ca̱ru, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci guic kɛ jɛn ɣöö der ca̱ru der i̱ thöp kɛ jɛ. Ɛn rɛy lär kɛnɛ mɛ, mi bi kɔn a liŋɛ, kɛ riɛk i̱ dan i̱ ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nasir. Ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk, tëëkɛ nɛy ti guic kɛ jɛn ɣöö ti Doctor Riek Machar tëëkɛ tet thi̱n. Doctor Riek Machar a kuäär SPLM-IO. Kuäär SPLM-IO, nɛy tin kɔn tin guɔ̱r kɛ Doctor Riek Machar. Kɔn Doctor Riek Machar la kumɛ nɔmɔ mi cɔal kɛ SPLM-IO. Bɛ bi raar kiɛ ben raar kɛ kɔr kä mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ŋäc kɔn diaalɛ riɛk ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ cäŋ kä 15 ëë ca Nuɛɛri cakɛ näk kɛ jɛ, kɛ pek mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuakɛ juɔc raar kɛ Nuɛɛri diaal cu duɔth Nuɛɛri kɔn tëë cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Cikɛ Nuɛɛri diaal bä tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ tëë kɔn tëë ci duɔth. Ɛn ni kua̱r tëë kɔn tëë te kui̱c ɛmi tëë cɛ dhɔ̱ŋ ɛn kui̱c ɛmi. Kɛ ɣöö mëë nak na ca na ca wi̱cdiɛn ca jɛ ga̱a̱r. La ka jiök ɛn ɣöö ɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ mi naŋ yɛ thi̱n yɛn civilian, ko̱r ɛmɛ thilɛ mi naŋ yɛ thi̱n yɛn ji̱ wec. Kä jɛn ɔ cua na ŋuɔ̱t kɛ wäär kɛ cäŋ kɛ 15, cua na näk kɛ näk kɛ di̱i̱t rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ, kä lat kɛ jɛn ɣöö ko̱r ëëdan ɛ tuɔɔk, thilɛ tɛr mi naŋ ji̱ wec thi̱n. Kä cu ŋuɔ̱t bä cua Nuɛɛr cua kɛ wä näk. Ɛ ŋäc wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛɛliw mi naan cɔɔd ɛ la̱a̱t, ɛnɔ, kiɛ ɛn raan ŋäcɛ jɛ ɛn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ɛn massacre mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013 cäŋ kä 15. Thilɛ ram pälɛ ruëëc cu mɛni international community ŋäc kɛnɛ ramdan tekɛ duer ɛŋa. Ɣöö ŋotdɛ ka̱n ŋuɔ̱t tin la raan yan kɛ kɛ, ka̱n kɛn yath, ka̱n kɛn yath piny. Kiir Mayardit ɛ ji̱ ram ëëdan ëë lät mi ce̱tkɛ nɔmɔ, kɛ ji̱ ramdan tekɛ diecni, ɛnɔ, ti na̱k kɛ Nuääri, kɛ ji̱ ramdan ɛn tekɛ Nuääri kɛ tin kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ ti la kula jiök ɛn ɣöö wiaa na̱k kɛ Nuääri, kɛ ɣöö go̱r kɛn Riek Machar. Kɛ Riek Machar jɛn cɛ ben kun nɛɛni kɛ tin kɔn la Nuääri gua̱a̱th ëëdan, kiɛ ji̱ dhuaarɛ. Gua̱a̱th mɛ wä kɔn lat ɛn kä jɛ riɛkdan ji̱ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nasir gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca gɔny kɛ, i̱ wa kɛn cuŋ ɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Ɛnɔ. Lat kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ nɛy, tëë nɛy ti kɛn to̱ ci ŋuɛ̈ni cikɛ rɔ̱diɛn dee gaŋ. Ci kɛn wec Nasir ci kɛn dee gaŋ. Ɛnɔ. Dee kɛ rɔ̱diɛn jakä na̱kɛ, ɛ dee ni kumɛ SSPDF. Ɛnɔ. Mi nyuuth ɣöö mi cikɛ rɔ̱diɛn jakä ja̱ na̱kɛ, kiɛ ca kɛ kɛp ɛ lo̱th ci raan cɛ thokdɛ cɛ jɛ lɛp ɛ cäŋ la̱t kɛ kɛ jiäk. Ɛnɔ. Dee raan, dee rɛ jɛ nyuuth ɛn ɣöö jɛn i̱ loyal kä Kiir Mayardit. Ɛ mi nyuuth ɛn ɣöö ji̱n ci Doctor Riek Machar i̱ ci ji̱ support mi ci nyieny, mi cɛ kɛn ɛ kɛn nyieny kɛ dec. Kiɛ kɛn rɔɔd gaŋ. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, dee raan jiök ji̱n ɣöö ci rɔɔd dee gaŋ. Ɛ cäŋ kɛn dee ni SPLM-IO mi kɛn te rɛy wec kä Nasir ɛn te ŋuath mi. Ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec ci kɛ rɔ̱diɛn dee luär baŋ. I̱ na̱kä kɛ SPLM-IO, i̱ ko, i̱ SPLM-IO ku kɛn support, i̱ kiɛ ci kɛn support, i̱ bi kɛn pal ɣöö lɛt i̱ ti ci rɔ̱diɛn lut. Dee na dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. SPLM-IO jɛn tëëkɛ dec nikɛ. SSPDF ala dec ni Kiir Mayardit tekɛ thi̱n kɛ ta̱a̱diɛn. Ni ti kɛ White Army kiɛ kɛ dec ni wec ti gaŋ ni wec baŋ. Mi tëë mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, cikɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t dee kɛn wecdiɛn dee kɛn a gaŋ. Cɛ lun ɣöö yɛn mi dɔ̱ŋ i̱ gaŋ rɔ̱dun nyuɔth ni ɣöö yɛn cuŋ yɛn kɛɛl kɛ Riek Machar kiɛ kɛ rɔ̱diɛn kɛn gaŋ kɛn wec Nasir. Mɛnɛ siasa mɛnɛ jɛ kueŋ piny. Mɛnɛ jɛ pal gua̱th mi. Cuarɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn tin ca tëkdiɛn ca jɛ la̱th kä lany kiɛ ca jɛ la̱th. Kä ɣöö bi kɛn rɛy wec kä Nasir bi kɛn ɛ gaŋ kiɛ bikɛ Nasir bi kɛn ɛ gaŋ. Cua kɛ mat kä buɔ̱n SPLM-IO kiɛ buɔ̱n SSPDF. Kɛ naath gaŋ ni ro̱diɛn, kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk bi cop kä kɛ. Ɛnɔ. Ɛn SPLM-IO ja̱thin SPLM-IO. Ɛnɔ. Duundɛ dee ni kɔn ɛ nyieeny kɛ ni ri kɔn ti la ji̱ wec kɛ dee ni SSPDF. Jäl kɛn kɛ wulini, jäl kɛn kɛ mec ti di̱t cɛ kɛ mi naan ŋi̱i̱c yɛn. Tëëkɛ kumɛ mi dee nyieeny kɛ hali. Ciɛ jɛn. Cɛ mi ŋäc kɔnɛ mi naan cot ɛ lat kä Nasir, guänh di ŋuan tämɛ mi kɔn guic kɔnɛ la ko̱l a tuɔk ni ciaŋ. Ciɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kɛ kɔr gua̱th ëë pay ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛ cu kɛn ɛ waŋ ɛmɛni Nasir. Kä ŋäc kɔn ni ko̱r cɛ gua̱a̱n ciaŋ, ko̱r la näk ɛna. Ko̱r la rik ti ŋuan la ka no̱o̱ŋ ɛ. Ciɛ ɛn ko̱r ɛ ci tuɔk Nasir. Cɛ na cɛ kɛ näk. Cɛ dee ni ŋuan näk. Ɛnɔ, kä cɛ ni ri kɔn ti la ji̱ wec ala, ti la cɔal kɛ jiɛc in bo̱r. Kɛ jiɛc in bo̱r ɛn ram mi te dee wec mi mɔ hal kiɛ thil background kä dec ba cɔl i̱ jiɛc in bo̱r kiɛ White Army. Ca kɛn bär ni ti cop kɛ wäl mi ji̱n guiy ni cop wäl tämɛ mi cɛ wä. Alo ca näk ni kɛ dee ra peny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Riɛk mi di̱i̱t. Ɛn nɛmɛ cɛ gua̱a̱n ɣöö bi raan bɛ jɛ naŋ kä siasa ɛn ɣöö i̱ nɛy ti kɔn ti kä Nasir i̱ kɛ ji̱ SPLM-IO i̱ kiɛ naŋ yɛn Dak Riek Machar thi̱n i̱ ɛ politic. Nɛy ti kɛ ji̱ wec ti gaŋ ni ro̱diɛn mi tëë mi ci rɔɔdɛ nööŋ kiɛ mi tëë mi ci tuɔɔk dee ro̱diɛn gaŋ ce̱tkɛ mëëdan ci ro̱diɛn gaŋ kɛ ruɔ̱n ëëdan ëë ca na cakɛ näk jɛ kɛ 2013 ɛ ben kä 2018 mɛ. Kiɛ ben kä jɛn 2025 mɛ. A lia̱a̱dan tuɔɔk rɛy wec thɔ̱ŋ ami, ci mi ba guic ɛn ɣöö ɛ normal, ci ɛn bia naŋ kä siasa, tëëkɛ Nuäär ŋuan lat ɛn ɣöö ɛ i̱ Riek Machar jɛn Ramadan ɛn ci leadership dɛ cɛ fail. Right now ɛn raan tëëkɛ tet kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ gaŋ. Ca na dee kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ca ŋa̱c. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk mi go̱r kɔ ba mec ba kɛ kɛp ni kɔn la hali mec cakɛ dee kɛp kɔ mec mɛn mi dee kɛ kɛp nyuɔth jɛ guan ɔ ni kɔn la Murlen ti la Nuäär bi na näk. Bikɛ ti kɛ space mi bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk kɛ jɛ. Ɛn kumɛ mi ɛ thuɔk ɛ puc ɛ lo̱l lät ni mal ŋu cɛ ŋa̱t ɛ wä kɛp ɔnɔ ŋu cɛ Murlen wä kɛp ɔnɔ. A wä kɛ Pibor bɛ kɛ wä kɛp. Kɛ kɛn ri kɔn yar kɛ South Sudan cikɛ Nuäär. Nuäär rɛy wi̱c kɛ Nasir kɛ ni ti cikɛ ni wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn thilɛ mi wä kɛn nyɔt kɛ wi̱c dɔ̱diɛn. Mi lat kɛn ɣöö tëë kɛ riɛk mi tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ. A jiɛn kɛn pa̱nykiɛn kɛn diec ni SSPDF ɛ kɛ wä kä Pibor bi kɛn mec bi kɛn ɣöö tuɔɔk käp ŋi̱i̱c ɛn wi̱ni mi. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ yɛn ɛ kɔn la Nuäär in kɔn guic ɛn ɣöö nɛmɛ siasa cua jɛ naŋ kä ɣöö yɛ siasa. Ni ɛ kɔn te rɛy wec kä Nasir ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rut in gaŋ. Ɛ ti Nuäär kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rut in gaŋ. Nuäär tin kɔn ti la ɣa̱l i̱ dee wec mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gɔaa te dee gat Nuäär mi te gua̱a̱th ɛmɔ mi te dee wec dee rɔɔd gaŋ kɛ ɣöö ca tik dee ca jɛ bi yär. Ci na rɔ̱diɛn dee bi pal ɣöö li̱w na cɛ dee tuɔɔk ko̱o̱l ɛ la ko̱r cop kɛ di̱t tämɛ ci tuɔɔk ɔnɛ. Go̱r duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi ba rialikä jɛ. Yɛn Nuäär kɔn in te kä SSPDF, yɛn Nuäär kɔn te kä SPLM-IO, ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö Nasir ɛ wecdun yɛn diaal. Mi däk yɛn ɛ, ŋa̱c jɛ cia däŋ run däk yɛn dhɔrun. Ca ji̱ jak kä SSPDF, kä bi ko̱r bi no̱o̱ŋ gua̱th mëë kä ji̱ Nuäär. Bi lar ɣöö i̱ Riek Machar, i̱ jɛ ram nan tekɛ riɛk. Riek Machar derɛ ŋu lɛl dee wec. Riek Machar tëëkɛ dee ni ti gui̱cni dec, ti gui̱cni nyin kumɛ. Nɛ ti kɛ ɣa̱l ti dee wec. Mi ci jɛn ɛ kä woc kɛ kɛ nɛ kɔn ti la SSPDF, kä woc kɛ dee wec kä Nasir. Bi nɛ ti kɔn ti la ɣa̱l bikɛ duɔth dee wec. Ɛ kɛ jiɛn, how many time ci na cik la kɛn na juŋni ciaŋ nɔ dee ni wuɔcɛ kɛ. Ɛn ɛ lɔ duɔth la waŋda kɔn ni tin kɔn ti la ɣa̱l dee wecda. Ɛn kä mi ciɛ jɛn, kɛn puɔ̱ny in kɛn dee ni, ɛ kɛ te gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n ɛ kɛ ci bä raar. Nɛmɛ ɛ jɛ SSPDF, muɔc kɛ duer ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn lät kɛnɛ kä Nasir kä lät kɛnɛ kä Western Equatoria. Cua nɛy ti kɔn tin la civilian cua kɛ treat la dicni SPLM-IO. Nɛy ti kɛ civilian mi go̱r yɛn ko̱n ɛn kɔn te SPLM-IO wiaa go̱r ka guäth ni kɔn tekɛ thi̱n. Ŋäc yɛn guäthkiɛn. So yɛn i̱ kɔn tin guic ɛn ɣöö i̱ Riek Machar jɛ ramdan ɛn yɛr ji̱ da̱wec ciɛ jɛn. Ji̱ da̱wec ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rut in gaŋ. Ɛnɔ. So nɛmɛ a jɛn an go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Riek Machar tëëkɛ kumɛdɛ ji̱ da̱wec thilɛ kɛ ɣöö tëëkɛ kä party mi niɛn kiɛ buɔ̱nädiɛn. Gua̱thdan la ran wi̱i̱ a ŋi̱i̱c kɛ thi̱n ɣöö ji̱n cuŋä kɛ buɔ̱nɛ mɛ, gua̱thdan ca kueny gui̱ni ca i̱ ku lat. Mi lat kɛn kueny gui̱ni tämɛ. Ti na kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni tin kɔn ti la ji̱ wec kiɛ ɣa̱li ko dee kɛ ram nhɔk kɛnɛ dee kɛnɛ kuany. Nɛmɔ thilɛ mi no̱o̱ŋ politic thi̱n. Kɛnɛ mɛ la wi̱i̱ lat kɛ through ballot box. Gua̱th dan ɛ kueny na thi̱n. Bi party mɛn ti thi̱n bi kulɛ wä kueny kä. Ki party mɛn an ci nhɔk ni wä bi wec ɛmɔ bi rial kä. Tam ɛmɛ thilɛ tam go̱o̱l nyoth jɛ cuɔ̱ŋ kɔnɛ ŋa kɛ wä thil ram moc kɛ yio̱w. Ni kɔn ala ji̱ wec liep kɛn voting bi ram dan mi ram mi nhɔk Kiir Mayardit bɛ kuany, mi ram mi nhɔk Doctor Machar bɛ kuany, mi ram mi nhɔk Taban Deng Gai bɛ kuany, ram mi nhɔk Nyandeng bɛ kuany, ram mi nhɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn tin te rɛy kumɛ kä. You know, bi raan bɛ kuany thi̱n inɔ. Bi kuäär mi naan a bo̱o̱th na bi cu kuany mɛn dee na bo̱o̱th. Nɛmɛ cua inaŋ kä siasɛ lia̱a̱ dan tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nasir kɛ kɔn bi kap cuɔ̱ŋɔ kɔn gaat tin kɔn la gaat Nuääri. A wänɛ kɛn kɔn ti la kua̱r kɔn tin kɔn tin guic kɛ jɛ ɛn ɣöö na ci li̱w. Nɔ dee ni ɛ kɛ kuro̱diɛn luɔ̱th. Lar kɛn ɛn ɣöö i̱ cakɛ luth ɛ ŋa̱n ni, i̱ cakɛ luth ɛ nɛy tin kɔn ɛ ti la ji̱ wec. Puɔ̱ny ɣa̱li ɛ kɛn kua ra̱th ɔ lo̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn la dee ni. Kɛn in kɔn lat kiɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ciaŋ dee ni ta̱a̱dan tëëkä. Lakɛ mi te ran kɛ mac la jak guic ɛn ɣöö thilɛ mi te kui̱c ɛmi. Lakɛ na lɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ thilɛ ram mi luth kɛnɛ. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a tuɔɔk. Ɛn go̱o̱r jɛn ɣöö dee nyuak kɛ yɛn ɔnɔ, ɛn ban ji̱ kä mi dɔ̱diɛn ŋotdɛ, pan ci mëë ŋäc kɔn kɛ Saturday cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ cikɛ na bök pan kɛ mec ti di̱t, bök kɛn puɔ̱ny ɣa̱li kɛ mec ti di̱t. Ɛnɔnɔ. Duundɛ walɛ kɛ Sunday ŋotdɛ kɛn kɔn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kɛn kɔn ŋa̱c guayɛ. Ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay rɛw ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn cäŋ da̱a̱n liŋ kɔn lɛr mɛn bia te mal ban mi dɔ̱diɛn lɛ ni liep mi te mi bi tuɔɔk bia te mal.